Ar boulomig al linkin. Ur wech e oa ar boulomig al likin. Bet e oa o chom e bro-hud ar boudiged hag an elfed, ha gouarner an eurvad e oa. Bemdez e soursie eürusted an holl annezidi er vro vurzhudus-se o 'n em asuriñ e oant an holl diwiti-mudañ o kanañ, o tañsal, o c'hoari, o kemer plijadur pe o c'hoarzhin. A-drugarez d'e wiskamant liesliv, d'e boulloùigoù boc'h fentus ha d'e vousc'hoarzh koant e oa tout an dud eürus e bro ar boudiged hag an elfed. A-viskoazh en doa bevet ar lintin e-giz-se. Degas karantez d'ar re tro-dro dezhañ. Met ur mintinvezh, pa zihunas, 'n em santout a reas flep ha tristidik. Petra zo ? a lâras dezhañ e-unan. Petra zo c'hoarvezet ganin ? Ober e soñj a reas goulenn ouzh ar melezour hud bet profet dezhañ gant tata-kozh Elf pell pell zo. Tata-kozh Elf, an hini koshañ ha furañ er vro vurzhudus, en doa lâret dezhañ un deiz bennak ma 'peus aon deus outañ Peus 'met frotañ ar melezour ? Ne vern pelec'h e vin, me 'ouezo emaout o c'hervel ac'hanon ha dont a rin da sikouriñ. A-raok frotañ ar melezour hud e welas ar linkin e skeudennañ. Ha neuze Nag a reuz ! Holl liv e wiskamant a oa nijet kuit. Met pelec'h emañ al liv roz ? Ar gwenn ? Ar gwer ? Ar ru ? Ar melen ? Al liv orañjez ? Al limestra ? Ar glas ? Ar gant du ? En o lec'h e wiskamant a oa deuet da vezañ griz penn-da-benn. Ar linkin a skuilhas deroù puilh war e zivjod ken ma lebias en anazoù. Souezhet-holl e voe ken e krenas da gentañ e rae glav en e di bihan. Met buan e verzas e teue an deroù deus e zaoulagad koant a veze o c'hoarzhin ordinal. Frotañ a reas ar melezour ha eñ o c'houlenn Tata kozh Elf, mar plij, sikour din, petra zo c'hoarvezout ganin ? Demat dit, Bolomig ha Linkin. Lâr din 'ta. Tres fall zo warnout. E te tout da olivioù diganit. Ya, tata-kozh Elf, n'em santout a ran ken faezh ha te hag a zo ken fur. Ha daoust hag-eñ e c'hellfes displegañ din petra zo c'hoarvezet ha penaos e c'hellfen o adkavout ? Gortoz ur munudig. Ha tata-kozh Elf en em laka da fourrañ e varv hir glas-ruz en ur serriñ e zaoulagad. Hir eo, hir eo, a soñje ar bolomig a-linkin. Da glevout a ran, bolomig a-linkin. Arabat disoñjal emaon o klevout soñjoù holl annezidi ar vro-hud. Ar linkin a wanadas hag a c'horjeas e benn. Ha fent e oa aet kuit digantañ tout. En ur blegenn gwall nervus en em gaves a-dra-sur. Sorserez fallakr a vo c'hall. He deus laeret da liv diganit, Bolomig ar lintin. Met perak 'ta ? Netra 'm eus graet dezhi. Evel-just, Bolomig kaezh, met gwarezus-kenañ eo hi ha maleürus dre zioù a garantez. Setu. Strobinellet out bet ganti ha laeret he deus da liv evit en em veñjiñ. N'eo ket just, eme ar bolomig a-lintin. Ha n'eo ket. Gwir a lârez. Ha bremañ. Trizh-marv eo deuet bro ar boudiged hag an elfed da vezañ. C'hoari a ebatal ne rea ket ken eno. Na c'hoarzhin kennebeut abaoe m'eo ret da livioù kuit diganit.